Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo sya wakyumwa wa matukũ 31 mwei wa 8 mwaka wa 2025. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na vaa nĩ Mũtongoi TV. Na mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya silikalĩ ĩla yĩvo ayasya yĩna syĩko sya ũlũsani na ũng'ei. Mwangangi kũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe SHA, Cheruiyot ayenda ala makonetwe ũlũsaninĩ wa SHA mosewe ĩtambya. Ruto kũthingĩlĩĩla nũkũendeea kũkita ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya mwene nthĩ. Nayo ngwatanĩo ya Ruto na Raila nĩkũendeea nginya ũnyuvaninĩ wa 2027, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ twĩkũlany'a, wĩona silikalĩ yaĩle kwĩka ata kũmina ũlũsani wa SHA? Wĩona silikalĩ yaĩle kwĩka ata kũmina ũlũsani wa SHA? Tũma woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya DCP, ũla ĩngĩ ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtwaĩĩsya ũlũsani, ũng'ei wa itheka katĩ wa maũndũ angĩ. Nĩwathingĩlĩĩla kana ona kũtw'ĩka President William Ruto nũkwathana kũkitana na ũlũsani wandanĩ, meko make nĩmeũleana na ndeto syake sya kũmina ũlũsani. Robert Mũtukũ ena maũvoo. Gachagua aineena kanisanĩ wa PCEA Ongata Rongai, kaũntĩ ya Kajiado, nĩwaweta kana mawĩkalo ma mũsumbĩ kana State House matw'ĩkĩte vandũ va ũlũsani, aitũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩta makundi ma ene nthĩ na kũmanenga ilovia nĩ kana mamũkwate mbau. Tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5,000 people from Kiambu wamefika pale. Kila mtu 10,000. Wamehongwa. Ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa Mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Si Kiambu imeondoka? Nani ameingia next? Meru wamefika. Kila mtu 10,000. Ati watoe Meru, waipeleke Marsabit na Isiolo. So, pale Ikulu has become the center of corruption in broad daylight. It is very embarrassing. Gachagua easya kana Mũsumbĩ Ruto nowe ũtonya kũmina ũlũsani vaa Kenya, na aĩlĩte kwonany'a kwĩsĩla meko vandũ va kũneena kw'oka. When I was in the United States, nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo, na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo, na hatakubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So, I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka, moderator. Ĩngĩ, Gachagua nĩwamwenda President Ruto atumũe ĩũlũ wa ita sya Jubaland ila siũwetwa ta ilikĩte kaũntinĩ ya Mandera. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya, and the mandate of the Kenya Defence Forces is to protect our territorial integrity. And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people, yet the government is quiet and the leaders of Mandera are quiet. Gachagua yu emyenda silikalĩ ĩthũkũme kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa Kenya kwayo, aiweta kana kĩĩ kyaema ũkũsĩĩwa nĩvatonyeka maũndũ makavalaana vaa nthĩ ya Kenya. You know, we are in shock. that pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Yet mahospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCEA, ya Catholic churches are not receiving money. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri anaitwa Duale anasema, "We shall shut down all those hospitals." How do you shut down hospitals that do not exist? Najua pia ni mzuri tuheshimu watu wa Kenya. It is important tuheshimu watu wa Kenya. So let us not force things that are not right. And it cannot be that a government ilisaidiwa na kanisa can turn against the Church of Christ and go ahead to grab land belonging to the church on behalf of the community. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala maendee na kũkĩla ungu wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Aineena kanisanĩ wa Katoleki, Mua nĩwaelesya kana ũlũsani nĩw'o ũtumĩte maũndũ ma ũiiti ungu wa SHA maendeea na ũsaanĩsya ene nthĩ. Aikũlya atongoi maumanwe na ĩtomo ya ilovia isu sya ũiiti. Mwangangi ĩngĩ nĩwaendeea na kũkũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ayasya nĩwe ũketaa na nthĩ ĩno kuma mathĩnanĩ aya ma ũiiti ethĩwa akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ tũendete. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũnini ũũ wa ngavana Francis Mwangangi ndaneena vaa kanisanĩ wa Katoleki wa Mua nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyo yĩendee na kwonzya maũndũ ma ũiiti kwa kũtũmĩa naĩ ilovia ila ivathĩĩwe walany'o wa ũiiti wa SHA. Naelesya kana kumana na walany'o ũsu, ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũnyamaa mũno nũndũ nĩmekũĩva ilovia isu na mayĩũkwata ũiiti. Unaona, SHA tunaambiwa tulipe na tulipe mwaka mmoja. Na tunafanya hivyo. Pesa imekuwa mingi kule Nairobi. Si ndio? Lakini hapa kwa wagonjwa hawalipi. Naona bishops, our Catholic bishops, bishops of the other church denominations, wanasema we have a problem with SHA. How do I now expect my own bishop aende kupigia president magoti ndio Bishop Kioko ilipwe? So, wacheni kuuliza pesa inaenda wapi? Pesa ni hii, mnaona wanazunguka kuitana delegates. Unapewa 10,000, 10,000, pesa ya bure. Alafu unasimama unasema unapigana na ufisadi. Ufisadi gani? And you are not explaining to us hii maneno ya SHA, si SHA. Pesa yote mamilioni tumeweka huko, tunaambiwa imepotea. But tunaona huko inakuwa dished everywhere. It's a challenge. Pesa iko huko, acheni kuuliza iko wapi, iko huko. Si ndio? Mingi kwa zuma hapa, ndo vange, hizo zenu hizo za SHA, SHA, si ndio inachukuliwa, inapata watu wanabribiwa badala ya kufanya kazi. Why don't we follow up hiyo policy ya Mheshimiwa Kibaki ya kujenga nchi na tunaendelea? Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na kũthingĩlĩla kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũkwatana vamwe na kũvetanga atongoi ala mateĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo, o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau atongoi angĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Ndaelesya kana atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmo makakomboa nthĩ ĩno kuma mathĩnanĩ ta aya ma ũiiti. Lazima tukue kitu kimoja. So I was also saying, the same way our church is united, also as a region we need to be united. Umoja wetu ndio nguvu ye. Tũitĩkewa Raila kũya kwake andũ moo ĩkalai ODM. Na Ruto kũũ ayĩ andũ make ĩkalai UDA. Na vaa Ũkamba mũyũka mũikengwa mũyĩwa ye, sakũi mũndũ ti kyama. What? Ĩmwĩwata? Yes. Please, tuombe na tukue as a region, now that we have one of the leading presidential candidates from this region. Itakuwa ngumu, na siwaambii hivi because I want to be in one party. No, it is good, always good we be united as one. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa Our Lady of Rosary wa Mua, ũla wĩ vaa mũthya kĩĩma kĩĩ kya Mua, kaũntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Aaron Cheruiyot, nĩwamenda minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ Adan Duale akatĩĩe kũmavingũĩa makoani matakĩtalĩ na ene masivitalĩ ala meũkonanw'a na ũlũsani kĩnandũnĩ kya ũiiti kya SHA. Cheruiyot easya kana mũvango wa silikalĩ ya President William Ruto nĩ kwona kĩnandũ kya SHA kĩitũmĩka kũũngamĩa ngalama ya ũiiti masivitalĩnĩ ma silikalĩ, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala avinyĩĩe kĩũkwati maendaa kũmantha ũiiti. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala Aaron Cheruiyot, ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa kaunti ya Kericho, akwatene na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kwa ũthaithi na kyathĩ kyaumya kanisanĩ wa GNCA mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, vala atũmĩie ĩvuso yu kwenda minista wa ũiiti Aden Duale kũtũmĩa ũtonyi wake kũete ũsilĩlonĩ sivitalĩ ila siũkonanw'a na kĩlĩngĩsĩ kya SHA. Waziri Duale, ile maneno anafanya ya kufunga mahospitali ile inafanya procedure za uongo, hiyo ni vizuri kabisa. Mtu yoyote ambaye anajaribu kucheza na pesa ya SHA, mimi ndio nilipitisha sheria hiyo katika bunge la Senate na tuliweka fine. Tunataka kuona, apart from closing the hospitals, we want to see the people that are committing those fraud being taken to court, charged and taken to prison where they belong. Because mtu yoyote ambaye anachezea project ambayo inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida, huyo sio mtu anafaa kukaa na wananchi wengine. No kyumwa kĩĩ vala list ya masivitalĩ amwe ala matesĩkĩe manonekie maikwata ilovia mbingĩ kuma kĩnandũnĩ kya SHA nthĩnĩ wa kĩla kĩũwetekana ta wangangany'a mũvĩanĩ ũsu wa SHA. Cheruiyot eweta maĩtĩkĩla SHA kũthi nthĩ ta mũvĩa mũvĩtu wa NHIF. Tunataka kuona SHA paying more money to public hospitals so that our public hospitals can offer better services to wananchi hapo mashinani, kushindana na hii maneno ingine ambayo inaendelea. So I want to tell Waziri that be firm, and we want to tell those that are trying to steal public funds from SHA that the law will never leave you. As parliament, we passed a very comprehensive law that ensures that anybody that steals from proceeds from SHA faces the consequences of law, is jailed and shall never interact with public money. And it is anybody, hata daktari ule anaandika barua ya uongo ya kusema ati nimefanyia MRI mgonjwa fulani, na kumbe ni Panadol peke yake amempatia, hata hao wachukuliwe hatua, sababu hatutaki corruption katika taifa letu la Kenya. Cheruiyot aoneka kwosa mũkondo wa minista wa mũvĩa woo wa ũiiti Aden Duale wa kũtũla mũtĩ nyũmba sya maũvoo kwa kumĩlya ũvalũku mũvĩanĩ ũsu wa SHA. Wanahabari, ndugu zangu, ni vizuri pia nyinyi mtusaidie katika hii mambo. Msikuwe watu pia wa kuweka tu kuchochea, kuchochea na mambo ya uongo. Zunguka hata hapa Makindu, enda kwa hospitali, patana na wananchi, umuulize, "Wewe ulikuwa umejiandikisha kwa SHA, umelipiwa ama hujalipiwa?" Utapatana na wale wengi ambao wamelipiwa. Isikuwe tu kila siku ni kutafuta ati kama mtu kamoja kwa kijiji huko kanasema, "Oh, kuna kitu iko fanyika." Huyo sasa ndiye anapigwa picha kubwa saa hizi. Lakini wale wamelipiwa kwa hospitali, hakuna siku mnaonesha. Be fair and be balanced also. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩlaa ta ũkũendeea na kũkitana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya, aiweta ta ve maovisaa amwe silikalĩnĩ maendee na ũtambaĩkya ĩtambya yĩĩ, na mũno ũvongenĩ wa procurement, vala ũkũweta kandalasi ta syĩthĩĩtwe iinenganwe kwa nzĩa ĩte na umĩlu na syusũwe nĩ ũlũsani. Mũsumbĩ nĩwaweta vata wa ũkwata mbau walan'yo wa procurement no kenda kũkitana na ũlũsani, aiweta maovisaa ala matekwĩw'a mathũkũmana na walan'yo mweũ mevetange mawĩanĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Ũneenea kanisanĩ ũmwe kauntinĩ ya Siaya, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ta kwĩthĩĩtwe na ũnengani wa tenda kwa nzĩa sya kĩũlũsani, vala yu waweta kana contractor w'onthe aĩle kũsũĩsya mawĩa aa mĩtandaonĩ na wandanĩ, no kenda kũendeea kũola ũlũsani o ũtũla mũtĩ amwe ma maovisaa ma serikali kwa kũtambaĩkya ĩseso ya e-procurement. Maneno ya e-procurement, kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu ya procurement ya ukora hapo, ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani? Na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata? That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, "Oh, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini." Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Nũwetie serikali ta ĩkĩĩte vitii kũkitana na ũlũsani na mũno mũveanĩ wa ũiiti. In hospitals is because our systems in the SHA, the digital system, is now able to detect the fraud that people have carried out for many years under NHIF. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini, wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Nĩ vala yu asyenda ndongoi syonthe kũkwatana moko na kũthũkũma syĩ mũamba no kenda kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Let us work together. We can change this nation in a very fundamental way. We will stop borrowing. We will stop being in the third world. We can move this nation into the first world in our lifetime. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kĩla ĩvinda masemba ma ũnyuvani mũnene mathengeea, vaikosaa ĩsyawa ya ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya kĩũteti, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũmantha ũsumbĩ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o, na yĩĩ kana ĩvinda yĩĩ yoneka nĩyĩvikie vaa mũsyĩ. President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩmanenganie ũĩkĩĩthyo wa kũthũkũma kwa vamwe ũtetinĩ woo wa 2027, na ngalĩkonĩ ĩngĩ ũlei naw'o nĩwĩyũmbanĩtye kwĩnũkya silikalĩ ya oyu. Ateo nĩ ĩsyawa ya ngwatanĩo nzaũ ya Kenya Moja, ĩla yĩendee kũkĩlya mokũlyo na mũvũvũano kambĩnĩ ya Broad Based na ũleinĩ ĩũlũ wa ũnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ. O na kũtw'ĩka ateti mwavulĩnĩ ũũ nĩmatangaasĩte mayĩyũmbanĩtye kũtembea savalĩnĩ ĩmwe na President William Ruto na Raila Odinga o na vanini. Livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Kwĩvany'a kũu kũendee kwa syama na ateti kuma silikalĩnĩ na ũleinĩ kũla kwambĩĩe na makinya ma ODM na UDA. Ĩtina wa atongoi ma syama ii ilĩ, President William Ruto na Raila Odinga, kũandĩkĩana wĩw'ano wa kũthũkũmana kwa vamwe mbee wa myei 5 mĩvĩtu, kũnesie kũseũvya ngwatanĩo yĩna kĩeleelo kĩnene kya kũendeea o na nginya ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Because of the Honorable Raila Odinga working with me to put together this broad-based government, Kenya has a date with destiny. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. Ĩngĩ, ve na ngwatanĩo ya ũlei yĩendee kũnenevya mbya yĩetete vamwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũnaĩ mũnini wa president, na mũtongoi wa oyu wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu Ndakĩtalĩ Fred Matiang'i, Mwandu Martha Karua wa ELP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Justin Muturi wa kyama kya DP, na Franklin Mithika Linturi, katĩ wa atongoi angĩ, ĩla yĩthĩĩtwe yĩnyaĩĩkya ũvoo mũseo oyu wĩ nguma wa one term kũla kw'onthe yakinya. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. Kenya imeamua, Ruto must. Tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. Na yu nĩvaumĩlile kasaũ ka katatũ mĩvangĩlĩonĩ ĩĩ ya ũteti mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, kala yu kambĩĩie kũtũva na kwanya, na wasya wako nĩ mũkalĩku, kĩitwa Kenya Moja, na ateti mwavulĩnĩ ũũ nĩ ayumbe na maseneta ma mũika nthĩnĩ wa UDA, ODM, na ũndũ ũmwe na kyama kya Wiper, ala meyumĩlĩtye sanzũ kũleana na ngwatanĩo ya President Ruto na Raila ũtheinĩ mateũkĩa. Kwa syumwa kauta, ũteti woo wĩthĩĩtwe ũtelevanĩ wa Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla ĩngĩ nowe mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi. Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you. Amen. Kenya Moja ĩĩ nĩyĩyumĩlĩtye sanzũ kwa oyu kũweta thii kũnyana ũteti wa ũsumbĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga ngwatanĩonĩ ĩmwe na President Ruto, yĩiweta kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ kumanwa na maũvalũku ma kĩtai ma ũsumbĩ wake taamunĩ ũũ wa mbee. Kenyans have decided it is only one horse and it is only one voice and it is only one force they are going to listen to. So any other person out there will be swallowed by the big river. Any other person, including William Ruto, will be swallowed. Some of those that you're calling opposition, they've been at it for the last 30 years. If they never delivered at their prime ages, when they were young, some of them became vice president when they were young, some of them became deputy president when they were young, others were ministers, critical ministers when they were young. 20 years down the line, what convinces you that they will do better? Our age mates have become presidents. We are too late. Look at Burkina Faso at 32, Traore was a president. Look at Fidel Castro at 32 was a president. Look at Libya, Gaddafi at 28 was a president. Sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya. Ĩngĩ, Kenya Moja ĩĩ nĩ ĩla yosie iatũ sya amũika ma Gen Z vala matiĩile yĩkĩĩte mũsukumo mũnene kwa President William Ruto ambĩĩsye na kũkitana na mũinũ wa ũlũsani ũla meũweta wakĩte kĩvumbu kĩnene ovisinĩ wake State House, na ayumanwa na kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa ngava ila ingĩ sya silikalĩ. No kyumwanĩ kĩĩ, vala ateti aa meyumĩlye sanzũ na kũkũlya vethĩwe na mawalyũku manene nthĩnĩ wa ũũngamĩi na ũthũkũmi sektanĩ ya ũiiti wa mwene nthĩ, maithingĩlĩĩla ĩvinda nĩĩvikie kwa lasima minista wa ũiiti Aden Duale na ũũngamĩi wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA onthe mevetange ovisinĩ kwa kwĩthĩwa maendee kũũngamĩa ũlũsani, wangangany'a na wasya wa mabilioni ma mbesa kĩnandũnĩ kyeũ kya ũiiti kya SHA, ene nthĩ o maendee kũnama ikono syonthe kwa kũkosa ũiiti wĩna wĩananu na wĩthĩanu masivitalĩnĩ. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for Health, for number one, conflict of interest, number two, complacency, number three, trying to hoodwink Kenyans with theatrics of summoning the media to harass facilities, to suspend some facilities. And we demand the immediate resignation of the SHA chairman who is associated with Ladnan facility, medical facility. We also demand for the resignation of the CEO, SHA, who is facilitating this theft. Na nũndũ kĩla ĩvinda ya ũnyuvani vaikosaa nzaũ na tũsalũ kĩng'ang'anĩonĩ kya ũteti ũũ wa ũsumbĩ, ngwatanĩo ĩĩ yĩthĩwe ĩsyaĩĩw'e kwa itho ya vakuvĩ mũno kũsonga ũu na mbee, kũmanya ũliku wa makinya aa moo na ũthanthau wa mĩvango yoo, na ona kana ngwatanĩo ĩĩ yo nĩkũkũnza mbwa na kũlika ĩtalũnĩ ya broad-based, kana ngalĩkonĩ ya ũlei, kana yĩũngama ũu yĩũngamĩte na yĩithi nginya mũthya ĩlevenĩ. The intention is to ensure that Kenya Moja produces youthful leadership at the County Assembly in 2027, at the National Assembly in 2027, at the Senate in 2027, gubernatorial seats in 2027, and a president in 2027. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ĩndĩ ũneenany'a mbeange nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kyũkĩte ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Na ĩndĩ tienda kwosa maũsũngĩo ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye, wĩona silikalĩ yaĩle kwĩka ata kũmina ũlũsani wa SHA? Ngalĩkonĩ ya 23915, Mũtongoi TV Caroline watinda ata? Natinda nesa. Na ĩndĩ akasya, Ruto tũkamwĩnũkya tene vyũ na Raila wake nĩ mũtinda kuma mathatanĩ, na akasya kana nĩ Kalonzo ũkĩte 2027. Josephat Ngwambo kuma Kitui aĩtye, ndio ufisadi uishe, lazima Ruto asikize Gachagua, Kalonzo na Sifuna kwa mashauri yao, cause wale wako karibu na rais wote ni wafisadi. Na ĩndĩ asu nĩ maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Endeea kũtũma ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩ operate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa King'uti mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ ĩngĩ Wakana ũsu matukũ aa na twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wakatano matukũ 5 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na Wathanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Julius Mũnyoki, na ũla nĩ MCA kyamanĩ kya UDA na wĩsĩkĩe ta Kĩkaawa, nĩwaweta kana ngusanĩsyo ila syĩ na ũtongoi kyamanĩ kĩĩ kauntinĩ ya Masakũ nitonya kwananga ũũmwe wa UDA o na kũtheesya vinya wa kyama kĩĩ. Aineena nza wa ovisi wake kũũya Kĩnyũi Matũngũlũ, Mũnyoki eweta kana amemba ma UDA Masakũ maendee kũmũsukuma konanĩ nĩkwĩthĩwa aithũkũma vakuvĩ na ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũũngamo wake ta MCA mũsakũe nĩ ene nthĩ nĩ kũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ syelĩ. Na yu nũlasimĩkie kũvinga maovisi onthe ma UDA ala ũnavingũĩte kũũya Matũngũlũ kwondũ wa ũkwata mbau kyama kĩĩ. Ũu wĩũka o matukũ mavũthũ ĩtina wa ũvathũkanu wa MCA ũũ na atongoi angĩ ma Kenya Kwanza kũkũsĩĩwa kyumwa kĩĩ kyathĩnĩ kya ũkwata mbau atwai ma tũmota kũũya Matũngũlũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ambĩkĩie masavu mathela, ũmanye Ngai ndaĩkĩa isifos. Kweli kabisa. Wĩmbĩkĩa masavu, lakini ũkambona nĩ na UDA 2027. Nĩ imwe katĩ wa ndeto ila MCA ũyũ ũnaneenie ĩtina wa kũnengwa mwanya e wa mũthya kyathĩnĩ kĩla kĩnakomanĩte atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza maikwata mbau atwai ma tũmota kũya Matũngũlũ. MCA ũũ aiweta kana kĩlũ kĩnene kya atongoi ala angĩ nĩ kũmũvinyĩĩa kwĩthĩwa aithũkũma vakuvĩ na ngavana wa kaunti ya Masakũ. Na we asakũĩte kũthũkũma na silikalĩ syonthe no kana kũkwata mĩlati kauta ya kĩmaendeeo kwondũ wa mwene nthĩ mũkũni wa kura. Kũũ nĩ kũka ũnĩnyamazisya, na mũno mũno nũndũ nĩthũkũma na ngavana wa Masakũ Wavinya wa Ndeti. Nyie nthũkũmaa na leaders ala asakũe, nũndũ Wavinya, ngavana Wavinya ena 15% kuma national government. Nĩwe wĩna matinga, nĩwe wĩna kĩw'ũ, nĩwe ũkũnenga syana sitũ mbasarĩ, nakwa ninyie nĩũngamĩe ward yakwa. Na ndi ũndũ ndonya kũavoid Wavinya. Na ethwa nĩmwenda nĩ avoid Wavinya, nengei syĩndũ ila Wavinya ũtonya ũnenga, nũndũ andũ makwa nĩmeũdemand. Nĩmeũdemand kũtethw'a, nĩmeũdemand empowerment. Ngitĩ yumaw'a kwoo mũsyĩ nĩ nzaa. Lakini ĩnatw'ĩka kana nĩendaa na ngaũmbano, na nĩnabrandiwa, neewa andũ ala mekĩe t-shirt mokĩte kwananga ũmbano. Tene Ruto alama yake nĩ kyaũ? Nĩ yellow, kana nĩ green, kana nĩ blue? Our color is yellow. Na color neekĩa andũ t-shirt sya yellow, nditw'ĩka nĩenda kwananga ũmbano. Tĩekane na infight ya kyama. Infight ya kyama. Ithyĩ tũkĩie ũkita ithyĩ kwa ithyĩ, na toolwa kana ve adui me ũtee mataĩle kũkita namo, na kaũ nĩtũũsindwa. Mũnyuki aendee naelesya kana ndeũnewa ndaĩa kyamanĩ kĩĩ, na kumana na kĩĩ nĩwoosie matambya ma ũvinga maovisi onthe ma kyama kya UDA ala ĩvingũĩte kona kĩvathũkany'o sya kĩsio kyake kana nthĩnĩ wa kĩtuo mbunge kya Matũngũlũ. UDA in Machakos is operating like a briefcase party. We don't have an office. Nikisema hatuna ofisi, ni kama ninatusi watu. Ile maofisi niko nayo Matungulu East, ni mimi nimekodisha, na nikaandika wafanyikazi, nikanunua furnitures. Na nimefunga hiyo maofisi yote because there is no respect kwangu na chama. Nimefunga hiyo maofisi, nimeleta vitu nyumbani, hizi mnaona huku, viti ya yellow na kila kitu nimeleta kwangu. Sababu ninatumia pesa zangu kuhamasisha chama, lakini ninaonekana ni kama ninafanya vibaya. Aimakany'a ala maendee na ũmũsukuma nza wa kyama kĩĩ kya UDA, nĩwaweta kana kyama kĩĩ nĩkĩtonya ĩtha kyoveletye vathũku kwĩthĩwa we atũmĩie ngalama nene kwĩtya kĩvĩla na asakũiwe na kyama kĩĩ eo weka nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Sinema ikiisha, Picha zinakuja zikiwa upside down. We are watching, na ninataka kuambia president wangu, party leader, hakuna kitu kinaendelea Machakos. Let me say that. Na mtakuja kunikubali baadaye, because we are fighting each other badala ya kufight adui yule ako nje. Lakini kama kuna kitu tunataka huko mbele, lazima tukae chini kama chama ya UDA na tuongee kwa sauti moja. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana matambya ala wĩthĩĩtwe osa ma ũsukuma mĩlatĩ ya kĩmaendeeo nĩmalikilwe nao matongoi kyamanĩ kya UDA. Sisi tuko kwa chama, kwangu hakuna maji isipokuwa hii stadium ya Kinyui inajengwa. Nimeitisha vitu, nimeenda kwa NYS, nimeandika barua nipatiwe equipment, mumeenda mmesimamisha. Nimeenda kwa REA nipatiwe last mile electricity, kumeenda kusimama, from 2023 imesimamishwa. Mnataka nifanye nini? Mnataka nibebe watu wangu na mgongo ama mnataka nifanye nini? This is what is worrying me a lot. Hata afadhali ningesimama nikiwa independent. Singekuwa na lawama na watu. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twosaa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 yĩ ĩkũlyo ya ũmũnthĩ ĩla yĩkũlĩtye, wĩona silikalĩ yaĩle kwĩka ata kũmina ũlũsani wa SHA? Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye ngusanĩsyo ila syĩ silikalĩnĩ ya oyu na vala ĩtekwenda ũtao wa ngwatanĩo ya ũlei kũmwĩthukĩĩsya mwene nthĩ ndĩkatũtethya nĩ Wambua Nziũko Mũlenyu. Ũngĩ aĩtye, Ruto nĩwe kiongozi wa corruption, ndamina evange 2027 enũke. Saa 1 kwakya, eĩtwa Kim e Kitui County. Na mũndũ ũngĩ easya, mũtongoi nĩ kĩtheka nguthu Kitui East, wikathela Ruto atenũkĩte, tũkwate mũtongoi ũngĩ. Na ĩndĩ wa mũthya eĩtwa John kuma Mombasa easya, Kalonzo ndiye anakuja. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu menyu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nũndũ ũsũkũa Mũtongoi TV na kwĩloela vilingi wa maũvoo, twĩ na mũvea kwaku. Twĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Tiwa nesa.